Denis Conway anamdum agus tá mé ghlacha páirt Ian I Rosnarún. What is it, Christy, go to? Hello, Crystal. Ian. Go háirithe is an stáit in éanam a chuid ibre, ach tá lánscan an íochta is telefístéanta chomá I rinnam léanta. Rihin an saoire siachata ghlach mé páirt an sagart I báite, scanán a hafid an seo gonamara, agus béis sé teachtamach go lua. Agus sa féle orclaníocht blach clia tá díra chatte, glach mé páirt Dr. Rice sa drama Molly Sweeney le Brian Friel, agus rinne mar dúis sa Town Hall Theatre sa Ngálamh. Abramacha. Is gesúil go bhfuil pod chréalach nua déanta faoi bhá spelle. Bé sé dal beo máireacht an anniversary. So, cé Ian? Well, di bhí Ian pósta le Crystal ach ní ribrig sé sin agus scar siad, agus chuig sé go dtí America, agus tá sé tréis teacht aráseo America, mar derann sé go bhfuil sé bútha faoin bhach cam, bhil sinna derann sé. So, más rud ag go raibh triblóid mór ag na dorans, tá níos mó triblóid a chu aníis. Sin an méid takam rá. Beit nachol macha liggen ar pein nachol leine setring. Tá rud éigen ar buna got nachhfuil. Bhí éasa go mé. Bhí éasa gom nach liggi tú chéad dí siúlart. So is sort chawlach an slua tá ag abyr Rosnarún de gná, agus in áir tá sé deachad teachta stachad dealach mar sin, ach an uair seo bhí sé éasca golóir tuis gach duine bheith cho chardúil agus cho chabhracht lom, so tá mé buint an tanna bhas.